Assalamualaikum. Jumpa lagi guys sama channel Meong guys. Ini saya lagi di pasar menemukan kucing kelaparan guys. Kebetulan saya habis beli ikan. Saya kasih ikan guys. Anak kucing kelaparan yang wah makan lahap guys. Matanya agak sakit guys. Dan guys anak kucing Megang join ini kupat megang betul udah marah ibu bapaknya bingung dia guys, habis makan nih sakit lagi. Lapar ya kamu ya? Ya ngerti ya aku ya. Dengganan ngono senenge dhewe. Sing oleh tuku beli gelem, sing dilain putune basi iku terus sampai biyen macet kae ngerti ini. Nyarane apa udah poni ngono. Kapan rong tahun dari sampean ya? Iya wis tekel. Arep tekan cilik ya sugeng. Arep mangan ora tau. Lah sampean pas Assalamualaikum.